क्या आपको भी समर आते ही एक्ने की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है एंड यू डोंट नो व्हाट टू डू विद इट? Same. Hi guys, it's that girl Riya and today I'm gonna show you a simple skincare routine जो आप रेगुलरली कर सकते हो and it's very suitable for summers क्योंकि समर में हमारी स्किन को हाइड्रेशन की तो ज़रूरत होती है पर उसे ओवर हाइड्रेशन से हमें प्रोटेक्ट करना होता है. So first thing I use in my skincare routine is face wash. So first I have this simple face wash and this Bioderma का फेस वॉश. दोनों ही बहुत अच्छे हैं. नॉर्मल टू ऑयली टू ड्राई स्किन सब इसे यूज़ कर सकते हैं. बिल्कुल भी हार्श नहीं है स्किन पे एंड गिव्स अस अ वेरी क्लियर. ये बहुत ही ज़्यादा जेंटल है एंड दिस क्लीन्स योर स्किन फ्रॉम इनसाइड. So we have already washed our face and you can see how clear it makes our skin and does not leave any oil residue. Second, for toner I have Tony Moly का Wonder Skin Toner. You can see how much I have completely used और इसे यूज़ करने में मुझे 1 साल का टाइम लगा है and I got this on sale for just 900 rupees and there was a sale again on Nykaa, so I ordered one more restock for this. So this is the toner that I absolutely love और ये all skin types पे work करता है. Just you have to see how much amount you need to use for this. In summers I use a little bit amount and in winters I like to lather my skin with this and just so I will just take some in my hand like this much amount and I like to use it, apply it with my hands. You can use cotton pads also but I like to use it with my hand and just tap it into the skin. You can see it absorbs really fast and also gives you a hydrating glow. I know my lips are crusty right now but I am working on it. For serum I like to use Dermatouch Vitamin C serum क्योंकि इसने मुझे over the time काफ़ी हेल्प किया है acne marks के साथ. अभी I have some, ये काफ़ी लाइट हो चुके हैं यहाँ वाले and यहाँ पर I have got this active breakouts जो अभी समर की वजह से आए हैं and ये भी काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं because of the skincare routine जो मैं follow कर रही हूँ. So do not touch the dropper on your face. I repeat, do not touch the dropper on your face. So इसको हम 4 drops डालेंगे अपने फेस पे and we'll just tap it into the skin. So as you guys can see, the serum has been absorbed completely and this will help you over time. कोई भी सीरम कुछ हफ्तों में असर नहीं दिखाता है. It takes at least a month. 1 month के बाद आपको उसका असर दिखता है. I have realized this the hard way, so I can tell you that. For moisturizer, I have my staple, Bioderma का Atoderm moisturizer, and this is what I use. It can be a little bit heavy, so I like to use it just a little bit, only this much amount. Trust me guys, this is so good. You can see the texture. It is really nice. I also got it on sale, so I got it for around like 400, which is very nice for Bioderma product. The total distraction that I have is this. Meetha, she's so cute. The most important step is sunscreen. आप अपने स्किन केयर में टोनर स्किप कर सकते हो, सीरम स्किप कर सकते हो, पर कभी भी सनस्क्रीन मत स्किप करना.
I have two options. First is this La Shield sunscreen. This is a mineral sunscreen, and this is mattifying. And one this Wishcare sunscreen. This has niacinamide in it, and it's a fluid sunscreen. And you can also see the wear and tear from this. Today we will be using this. As you guys can see the consistency, it has really water-like texture. This absorbs really fast into the skin. It just dropped. Be careful with the eyes because it does sting the eyes. Any sunscreen I have used has stung the eyes. So I don't think it's the sunscreen's fault, because sunscreens do sting the eyes. Don't forget your neck or your ears and your upper lids. People often forget upper lids. लोग हमेशा भूल जाते हैं अपने upper lids पे sunscreen लगाना, but I assure you ये एरिया को सनस्क्रीन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है. Absorbed and it has left no white cast. मेरे स्किन पे बिल्कुल भी आपको white cast नहीं दिख रहा होगा. Just a healthy glow. You can see the healthy glow my skin has, and it has no white cast. मेरी स्किन जैसे ब्राउन स्किन में आती है, and the sunscreen which leaves white cast तो वो मेकअप के नीचे बहुत ग्रे लगता है. And as you can see, I have dark circles also and acne marks and some pigmentation. तो फिर वो मेरे मेकअप के साथ बहुत मैस करता है. तो आई लाइक यूजिंग सनस्क्रीन जो अब्जॉर्ब हो जाए जल्दी एंड डज नॉट लीव अ वाइट कास्ट. इट टोटली डिपेंड्स ऑन यू कि आपको कौन सी सनस्क्रीन यूज़ करनी है. इफ़ यू वांट अ मैट फिनिश तो ये वाली सनस्क्रीन ला शील्ड की इज़ द बेस्ट फॉर यू. एंड इफ़ यू वांट अ ग्लोई फिनिश तो विशकेयर की नाइसिनामाइड सनस्क्रीन इज़ रियली डज गिव्स यू दैट ग्लोई लुक. हम फुल स्किन केयर करते हैं, कभी कभी अपने लिप्स को अवॉइड कर देते हैं. सो फॉर लिप्स सनस्क्रीन इज़ ऑल्सो रियली इंपॉर्टेंट. एंड एज यू कैन सी मैंने अभी लिप्स पे सनस्क्रीन नहीं लगाई है बिकॉज मैं ये विशकेयर का सनस्क्रीन लिप बाम लगाने वाली हूँ. इफ़ आई वॉज नॉट गोना बी यूजिंग अ सनस्क्रीन लिप बाम तो मैं अपनी सनस्क्रीन को ही अपने लिप्स पे लगा लेती. दैट ऑल्सो हेल्प्स. I would totally recommend this. This comes in a tinted variation also, which leaves a pink sheen on your skin. If you like the tinted version, you can get the tinted version. I like the clear version better, so I have got that. So guys, that was all of my skincare routines which I do in the morning. And night time भी कुछ ऐसा ही है, but there are some differences which I do occasionally, like a detan mask or something. But यही है mainly, and you can see my skin, it looks really good. I like it. I don't know if you will. So thank you all for watching. अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो thank you. Like, subscribe and share my channel That Girl Riya with all your friends and family. I will be here delivering to you the relatable content and the skincare makeup things you need.